ขอพวกเทพเทวาอย่าได้ละเลย ขอเชิญรับเครื่องสังเวยสักการะ เมตตาจงกรุณาอภัยโทษโปรดรับเครื่องสังเวย สัพพะเหล่านี้ นะ ปะนะ ปะวะคามิ ยะถา พะลัง ปัญจะ อัฏฐะ ทานานิ ชาตะ นำพล สุงวิสุงรัตนทายะติ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะ เมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาธิยา ปะฏิปัตติลาภายะ สัพพะสัมปัตติสิทธิยา สัพพะ Dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane Vivajjantu sabbaro Maggaphalaṭṭho ca icce Munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Kālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavana Namo tassa arahato sammā saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ sukhuṇo bhagavā arahaṃ sammā pi mahā no bhagavā bhagavā aṅgapariccāgapāramī sampanno. Āyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā. Sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhā ผู้ใหญ่วิสิทธิ์ ต้นดีครับ